Iti panangrugi tayo kabsat daytoy klase tayo. Ket kayat mi nga i-welcome kayo manen. Amin awan ti labas. San mi kakabsat nga inaganan dagiti amin nga kaklase tayo. Ngem pa-check nga adda kayo itata. Ta iti tunggal rabii akastoy nga isu iti pinili ni Apo Dios apan nagkakadwa tayo. Pa-check nga sigsigaan nyo kakabsat. Ururayen nyo. Ta kayat tayo pagpapada tayo nga kayat tayo kakabsat nga pausar ken ni Apo Dios. Nga into no Sabado ket makipaset tayo. Sikaman kabsat ko dayjay facilitator wenno Sabbath school teacher. Wenno sikaman dayjay pastor nga mangidalan iti iglesia. Wenno sikaman kabsat ko dayjay kamkameng nga paset dayjay metlaeng a Sabbath school class. Laglagipen tayo. Datayo ket paset tayo. Iti daytoy a dumakdakkel nga klase nga isu iti pagayatan ni Apo Dios nga aramidin na. Thank you very much. Iti commitment yu nga adda kayo manen itata. Adda tayong kakabsat iti lesson number 7. Iti panagadal tayo may panggap iti relationship tayo ken Apo Dios nga kayat tayo met nga dumakkel ket dumakkel. Kadawaten tayo ken Apo Dios kakabsat iti bendisyon ken panangidalan na babaen iti panagkararag tayo. Bendito nga Dios amami nga dakat sa dilangit. Agyaman kami tati inaldaw-aldaw nga panagbiag mi. Ket marik nami dayjay ayat ken ti parabor mo. Nga isuda o Diyos ti mangawis kada kami. Nga kayat mi met, nga adda iti nadikdeket ken si bibiyag apan nakikayamet mi ken ka. Tapno Ama, dayjay atarigagay mo. Nga iti ladawan iti anak mo ket maimuli manen iti panagbiag mi. Ket maisagana kami nga makipagturay tuken kahit tapagariam ti agnanayon nga wantinggana. Agyaman kami o Diyos. Agyaman kami kaday ito lesson nga inadal mi. Ket itatama tabuklen min ti summary dayto yung inadal mi. Di lamabalin o Diyos nga idalan na kami. Kan na kami iti sirip. Agyaman kami itinagan na po mesos. Dinawat mi ditoy. Amen. Lesson number 7. Iti title na kakabsat na praktikalan akararag. Practical prayer. Iti paset nga mayulo ket masarakan iti Salmo 62 versikulo 8. Na isurat ket basaen tayo. Agtalek kayo kenkuana iti amin at tiyempo, da kayo nga umili. Ibukbuk yu iti puso yu iti sangwanan na. Ti Diyos isu iti kamang ang maipaay kadatayo. No, adda kakabsat dayjay panagkadwa, panagkuyog, panagkinamayet, iti dua nga kayat na nga agrelasyon. Dadadalin tayo ni Apo Dios ken sika ken siya. Anya iti masapol nga adda tayo. Dayjay talek. Trusts. Apay nga agtalek tayo ken ni Apo Dios. Apay nga mabalin tayo nga ibukbuk pour our hearts before Him. Taapay, tatikunanan ni Ari David, ni Apo Dios isuti kamang tayo ang maipaay
met laeng kadatayon. He is our refuge. Ang tultuloy kakabsat nga iti panagadal tayo, datay ti lesson number 7, usarin tayo dahil new start. Amo tayo dahil acronym na niya, nutrition, air, water, sunlight, temperance, tapos dahil rest, can trust in God. New start. Dahil letter E, sunto sumarunong nga dalan tayo. The letter E, exercise. Nga madda tayo pala ang kakabsat the letter A. Anya tadiran the letter A, angin. Idi na panalawas, iti inadal tayo kakabsat, no kasanong nga naadaan tayo dahil apan nagbiag. Agbibiyag, apan nakikayamet tayo kini Apo Diyos. Naadal tayo din apan ngalawas nga iti A, angin. Tadiran na iti kararag. Prayer is the breath of the soul. Anges iti kararwa. Naadal tayo din na panalawas kabsat nga kasapulan tayong agbalin a prayer warriors akas ken ni Daniel, akas ken ni Enoch, akas ken ni Moses. Itatangalawas iti adalin tayo dahil praktikal a palagkararag. Nang nangruna iti panawen iti rigat, crisis. Adagaming kakabsat dahil masapul nga amun tayo iti aganges. No dado maure dahil panagsao kakabsat. Ada digay speakers nga uray no agsauday iti mano nga oras saan nga agbalbaliw kakabsat di volume ken karakter di boses da. I could just imagine. Ni Apo Jesus nakatugaw ijay igid iti may sa aturod, kitkitaan dat the background, the Sea of Galilee. Ijay kakabsat, iti nangikabilan na, wino nangibagaan na the Sermon on the Mount. Nubasahin nyo, si bubukal nga Matthew 5 sa iskensyet. Diretso dahil nga sermon. Kasano kabayag na? Iti kabayag na kabsat kat malagip yun dahil storya iti the miracle of feeding the 5,000. Nagligsayan iti pangal daw. Mumaluman ka kuna na dyan, napo kuna na. Aguri ka ang mabisin dagiti taon. Anya iti naadal tayo kakabsat. When the spiritual food is received, malipatan kakabsat dagiti tattao dayjay physical hunger ken physical thirst. No dado mapangkay ti may isang kapilya niya ke angaw-angawak dayjay Mother Church mi di Artatio jay nga dimbakkel kakabsat. Ijay pulpito idi adda dayjay silaw kakabsat no ti kuma serbonak niya adda dayjay silaw. Adda tinot di jay kung naraga. First light, kung naraga, you are given 10 minutes. Second light, kung naraga, you are given 5 minutes. Third light, you must stop. Kasi ti paglintigan da, may sangal daw, napanmat ti may sang mga kasaba. Awan sa bali no saan nga ni Dr. Antonino Roda. He was invited. The mistake was, dahil panglakayan kakabsat, agsersermon pailaan ni Dr. Roda. Manggagan ni Dr. Roda dahil panagsapul, dahil panglakayan iti closing song. Kunana ni Dr. Roda, sa anak pa'y analpas. One thing I learned with Filipino churches compared to
churches in the US. Aday ti may sa kakabsat nga nakaawisak nga pan agsao ag preach iti San Fernando Valley Church. Iti mistake ko, iti agrugi kinitap kakabsat da Jerelo. Kunana dayjay nga elder, pastor, just preach. Anya iti bagbaga na kakabsat. Dayjay gamin panag gadal tayo. Intunupudno nga pakanen tayo dagiti kakabsat. Malipatan da. Dayjay physical need da, mai-concentrate da. Dayjay spiritual need da. So practical. The best way of breathing no kitaem kakabsat, dayjay man panaganges di ubinghan na pinasursuro. Very. Ito buy-buyaek dayjay apok into no maturo. I always use Eli Rafael. Ito no kita buy-buyaek kakabsat daytoy diaphragm na. No daduma malipatan tayo iti practical nga aganges. Itatadalin tayo practical akararag, practical apan naganges iti nespirituan. Adda kakabsat iti talumanen gapan nakabingay-bingay iti lesson tayo. Are you ready? Number 1. Iti panakikayamet tayo iti Diyos ket dumakkel no makipatang tayo kenkwana uray pay iti tiyempo iti riga. Ito'y pagleksyonan tayo inted ng kakabsat iti kapadasan ni Elias. Insurat na masarakan iti umuna nga aramid 1 Kings chapter 19 verses 1 to 8. Anya iti napasamak? Nilias kasab ti makder nga isu iti mouthpiece ni Apo Diyos. Gapu ta mouthpiece ni Apo Diyos, ni Elias called sin by its right name. Uray pa di ari, uray pa di rena, ibagana nga basol no basol. No dadu mga kapsat ket, dayjay iti ayan iti puntos tayo. Idi napan nga bulan, napang kami kakabsat ijay Kuyapo Church. Aday iti baptism, third Sabbath iti bulan iti Abril. Ket kunana ni Elder nga Jerry ken ni Sister nga Pearly, Pastor, adan to iti training, adagam ti regular nga training dagiti officers da kakabsat. And they asked me to lead dayjay training iti homiletics. Mo iti homiletics panagsermon. And I gave them the simplest way. Nga iti ayan iti problema tayo itata. During that week, ada iti remor kakabsat nga post. In post kakabsat ni brother nga Jerry Tabilisma nga taga Almaguer Church. Ket tinbaga na saan amin nga pastor, saan amin nga papanglakayen, ket mabalinda itag sermon. It was a stirring truth. Ket ibagana dagiti rason. Nga dayjay laeng kumang agsao ijay pulpito. It is the most holy place of the church. Isu iti mangirepresentar kini Apo Diyos. Ket gapu kadayjay iti nagiinadalan mi kabsat. Digijay nga biblical principles sa insurok kanyada dayjay simplest way panagaramid ti sermon. Itinbagak. No dagiti kamkameng ket nasalun at dangan espirituan. Isu iti produkto ti
ti sika, I'm pointing ka digay nga nakiseminar, sika, pinakan mo isuda, iti husto nga taraon. Iti ibagbaga na ito'y kakabsat niya. Ni Elias, haan nga nagbutan. Ngam dahi naramid na kinagura ni Queen Jezebel. And then Queen Jezebel ordered a manhunt for Elijah. Siyempre nagtaray. Danggin nyo di kararag na kabsat. Umdasen ita, uhuyo ba? Alaamon itibiyag ko. What a prayer. Dimtang kakadi kabsat iti may sa a krisis. Nga iti dawatem kani Apo Diyos. Kas iti kararag ni Elias. Umdasen ita, uhuyo ba? Alaamon itibiyag ko. It's more than enough, O Lord. My suffering is more than enough. Alaamon itibiyag ko. Mo yun no kasi dyan kakabsat. Iti nagpintas nga panangiladawan ni Apo Diyos nga isuna ket Diyos iti ayat. Handa ka nga baybayan. Akas di saan na nga panangbaybay akin ni Elias. Adda iti inbaon ni Apo Diyos nga anghel. Nga nang pakan kenkwana saan nga maminsan. Nudikit di mamindwa. Idi umuna nga nangan ni Elias ay intentionally brought bread. Pinakan ti anghel ni Elias di tinapay. Idi nakapanganan gaputi banog na naturog. Rining man ang anghel ko, amang ang kakuna na. Dinubli na kakabsat. Tirinipli na kakabsat. Apay, kunana, taadayu pay itipag na. Remember this. In times when we have crisis, God is there to uplift us. God is there to feed us. And God is there to strengthen us. And the best of all, God is there because He is with us. Ket nagna. Nakadanon iti may isang kuweba. Diyan sa ludsod niya po Diyos. Apay nga datoy ka. Hanggading amuna po Diyos, amuna. Nagtartaray. But he must get from Elijah the jeng answer. Apay nga datoy ka. Tisungbat ni Elias ket kunana, pinatay da aminen nga matalag. Ket siyak laengen iti napati. Kunana tumader ka. Timader ni Elias, nagtader ijay ayan tiruangan jerukid. Limabas kakabsat iti napigsa nga angin. Imay iti gingened, imay iti apoy. Sa imay iti naalumamay atimag a whisper. Nangag ni Elias. Through the whisper of a loving, caring God, nga saan na nga baybayan. Anya iti pagbaga na kapsan. Amidst the turmoil of all our crisis, let us stop for a moment and listen to the whisper of God. Intunno makipatang tayo kini Apo Diyos. Uray pay iti tiyempo iti rigat. Dumadakkel rumangrangay iti panakikayamet tayo. Kenkwana. Mikadwa kabsat,
nga paset ti lesson tayo. Iti panakikayamet tayo iti Diyos, ket dumakdakkel no ammo tayo iti agkararag akas ken ni Apo Jesus. Imay digiti adalan, Matthew 6. Ket kuna na isuro da kami man nga agkararag. Apay sang kading ammo digiti adalan iti agkararag ammo da. Nga maampay nga ibagala, isuro da kami iti agkararag. Amo tayo mamin ti aganges ka sa as long as you live agang anges ka. Because breathing comes from Dahil ko natin man nga involuntary muscle, ang mga pilpilitin deta. It just come. Nga masapol nga amo tayo di practical apan naganges. Akas amo tayo iti practical apan nagkararag. Ket inted kakabsat ni Apo Jesus digidjay nga balbalakad. Umuna, ti saan nga aramiden no kararag ka. Wenno iti ko na tayo, iti saan mo nga aramiden no aganges ka. Anya ito. Ket inton agkararag ka saan kay akas dagiti manlaging sisingpet. Ta isuda ayatenda iti agkararag ka dagiti sinaguga. Ken dagiti lanlansangan, ken dagiti daldalan asi tatakder. Tapno makita ida dagiti tattao pudno kunak kada kayo inawat dan tigumpunada. Nagrigat dahi balikas ni Apo Jesus, but it is true agin si singpet. Damagag ken kakabsat. Nasingpet. Misem ka tapay agin si singpet. Anya ti aramiden di agin si singpet. Panday di kapilya. Kararagda. No adu ti tattao, plaza siguro, alanda mikrofon, kararagda. Apay, kayat da ang makita ida. Sino di gito? Dagiti agin si singpet, dagiti tattao. Balakad ni Apo Jesus kanyam ken kanyam. Ngem sika, intun agkararag ka, sumrek ka iti silid mo. Ket intun nairekapen ti ruangan, agkararag ka ken amam, nga adda iti nalimed. Ket ti amam, excuse me, ang nakita na iti nalimed, kun gunaan na kanto. Do you want to be rewarded? Ramidin tayo dyan baga na Apo Jesus. Not in publicly agin si singpet. No dikit di apan tayo iti sangwanan ti ama tayo. Ta amunak ka awan iti mailemeng kenkwana. Sinner as me can go to the Father. Gapu iti parabor na, awatin na, iti pakpakaasik ken kararag ko. Sana in kararag kakabsat, dahito iti model prayer. Amami, nga adda ka sa dilangit. Madaydayaw kuma itinagan mo. Umay kuma iti pagariam, maaramid kuma iti pagayatam akas sa dilangit. Kastamet ditoy daga. Ited mo kadakam iti taraon tinaldaw-aldaw. Ket pakawanen na kami kadagiti utang mi, akasmet iti pamangkawan mi tinakautang kada kami. Ket di na kam iyeg iti pannakasulisog, no diket di isalakan na kami iti dagas. Anya iti kasapulan o kararag tayo? Nga inbaga ni Ari David, agtalek kayo kenkwana. In a relationship, we need trust. No alaem kapsat daytoy kararag nga insuro ni Apo Jesus kanyam ken kanya. It is all about trust. We trust God nga iti pagarian na
maaramid iti langit ken kastamet ti panagbiag ko. We trust God nga iti pagkasapulan tayo akas iti taraon ti inaldaw-aldaw, ited na. We trust God. Nga digidjay nga basbasol tayo, pakawanin na. Ket we trust God. Nga isalakan na tayo, iti dakas. Iti maudi, kakabsat. Mikalong. Ti panakikayamet tayo iti Diyos ket dumadakkel no pagbiagan tayo iti kararag tayo. We walk the talk. I'd rather see a sermon than hear one any day. Iti nueve era nabasak iti kunana ti aramid ti pakakitaan. Iti example nga inted na dito'y kakabsat, isu ni Daniel. Daniel chapter 9 verse 4 to 13. Anya iti napasamang? Daytoy iti panawen ni Darius, ari iti Persia. Iti kararag, inted ni Daniel iti upat apaset. Umuna, iti kararag ket adda kuma iti panagdayaw na iti Diyos. We praise God. Iti versikulo 4, iti kararag ni Daniel, o apo iti dakkel ken pagbutngan a Diyos. Amang salimetmet iti tulag ket kina manangaasi kadigiti agayat ken mangtungpal ken kuana. I like the word. Pagbutngan a Diyos. Amang salimetmet iti tulag. I had a series, isupelan ti i-play kakabsat digiti AWR nga Ilocano Station, mapagtalkan. Apay ang mapagtalkan? Again, in prayer, digiti trust, mapagtalkan. Dayawak ni Apo Diyos, dayawam ni Apo Diyos, dayawan tayo ni Apo Diyos, takunanan ni Daniel, mapagtalkan, tasalimet-metan na dagiti tultulag. May kadwa pasit kakabsat. Dahil man panangipudno ken dumawat iti pamnaka pakawan. No basaan tayo iti versikulo 5 ingana iti 16. Nagatidto kakabsat. Daniel narrated the sins of Israel. Example iti verse 5. Nakabasol kami ket nagaramid kami iti siulpit ken nagaramid kami iti sinadadangkas ken simukir kami asimyasi kami metlaeng kadagiti bilbilin ken alagad dem. In bagana iti verse 5, in saggaysana verse 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 digijay abasbasol iti Israel nga nagbunga iti panakakauti Buda, manipod iti Babylonia, ingana iti panawen, iti Persia. Ngem laglagipin tayo, deje dawat. He has a request. Iti verse 18, kastoy kakabsat iti inkararag ni Daniel. Itangarod, o Diyos mi, ipangag mo ti kararag ti adipen mo, ket dagiti pakpakas asina, ket paranyagam ti rupam iti sanktuaryom alangalang gapu itinagan mo. O Diyos ko, yalingag mo ti lapayag mo, ket denggem luktam dagiti matam, ket imatangam dagiti langalang mi, ken ti ili anaganan itinagan mo. Kadi kami idatag dagiti pakpakaasimi iti sangom gapu ti kinalinteg mi no diket gapu iti dakkel akaasim. I like the prayer.
Saan mi amang nga dawaten digitoy akararag mi. Gapu ta maikari kami saan. Yan ni Daniel inbagana from verses 5 to 16. Dagijay ang nagbasulan da. They are not worthy. Remember this. It is only because of grace. No diket gapu iti dakkel akaasim. Apo managbasulak ngem batam kadi iti kararag ko. Into no kararag tayo, laglagipin tayo iti agyaman. Verse 19. O apo denggam, o apo pakawanem, o apo ipangag mo ken aramidem, di ka agtaktak gapu itinagan mo matlaang, o Diyos, iti ilim ken iti taom managananda itinagan. What's your name? I was advised. Iti apanak nagpa-interview kakabsat iti US Embassy for a US visa. The advice was, when you will be asked of your religion, do not forget the word Christian after the name of your religion. Anya? Una. What is my religion? I am a Seventh-day Adventist. Ngem saan ko nga isardeng ijay, iti ibagak, I am a Seventh-day Adventist Christian. Dito tinbagana ni Ari David. Iilim ken dagiti tattao managanan da itinagan mo. Apay nga rimuarda jinagan a Christian. Dadagijay anamati nga naisurat kakabsat iti libro iti aramid. Iti balikas da, iti aramid da, ket naisentro laeng ken Kristo. At dadagijay daduma-duma nga pasurot anya. Dati Pilipinas, at dati Rizalismo, apang katiruar, at dati Mautism, Buddhism, anyaman anagan nga naikabil ijay, isu ti sursurutem. Ngem gaputa sika, ken iti siya, we are followers of Christ. Isu nanaganan tayo, Kristiyano. Ti kunanan ni Daniel, ti ilim ken ti taom nanaganan da itinagan mo. Anya itaramidin tayo akas ken ni Daniel, umuna, no kararag tayo, dayawan tayo na Apo Diyos. Mikadua, no agkararag tayo, ikumpisar tayo, ipudno tayo, dagiti basbasol tayo, ket dumawat tayo ti pamakawan. Mikatlo, uray no saan tayo amaikari. Ibaga tayo, dagiti daw dawat tayo, kini Apo Diyos. Akas ti kunan ni Daniel, saan agapu ti kinalintag mi, no diket gapu iti dakkel akaasig, mikapat, agyaman tayo. Apay, you are called by God's name. Mo yung website, nagpintas ti resulta. Insura mo lang ni Daniel. Iti versikulo 21 ken 22. When idi nga agsasao akpay laeng, nga agkarkararag. Would you imagine, nakaparintumang ni Daniel, agkarkararag, agsasao pay laeng. Ani iti kapadasan na, ti lalaki ani Gabriel, isu nakitak iti sirmata, iti punganay, idinto napatayab asi papardas. Kinalbit na, idi kasla oras iti daton ti malam. How fast? Kabayatan nga karkararan. God ordered Gabriel inka kini Daniel. Imagine this, my brother. Imagine this, my sister. Iti tiyempo, iti panagkararag.
ibaon ni Apo Diyos iti anghel nga mangted ti sungbat ken ka. Ket isuro na ket agsao kanyak a kinunana, o Daniel ita rimuara tapno ikam ka iti sirib ken pannakaawat. Adada kang kanan kung nga makita nga truck nakakabil ijay, do not delay. No perishable goods dayjay nga karga dayjay truck, ngem iti kunana do not delay. Ni Apo Diyos ang mapagtalkan, intunno agkarkararag kapaylaeng kabsat, addan iti sungbat na. Denggen nyo iti kunana ni Ellen White. Steps to Christ, page 104. The soul may ascend nearer heaven on the wings of praise. God is worshipped with song and music in the courts above. And as we express our gratitude, we are approximating the worship of the heavenly host. Let us, with great reverence and joy, come before our Creator with thanksgiving and voice of melody. Tapay. Kas iti paset amayulo tayo itinbagana. Agtalek kayo kenkwana iti amin at tiyempo. Da kayo nga umili. Ibukbuk yu ti puso yu ti sangwanan na. Ti Diyos iso ti kamang ang maipaay kada tayo. Anya iti inadal tayo kakabsat. Inadal tayo. Nga digiti karkararag tayo. Padakkelenda iti pannakikayamet tayo iti Diyos. Umuna, akas kinilias, kapatang tayo ni Apo Diyos, akas iti Ama, siya kensika, kapatang na iti nailangitan nga Ama tayo. Mikadua, agkararag tayo akas insuro ni Apo Jesus kada tayo. Remember the model prayer. Malagip ko kakabsat, nga na itata. Patsyak nga ni Elder Rolly Tobias, isunay ti agdama nga elder ijay Tagudin Central Church. Ket itams up na. Apay, at agamin iti kabsat tayo dijay ni Elder Juan Labarento. Idada kami dijay, si bibiyag pa'y di ayaten ng asawa. Oh, they are very, very loving and kind. Awanen iti mabalin ko kakabsat, nga ibagano saan nga panagdayaw dijay kababalinda, nga naimuli akas kababalin ni Apo Jesus. Ket nun ni Elder nga Juan, madawat nga isuna ti agkararag. I like how he pray. Every time he pray, he will always recite the Lord's Prayer. Irugi na kapsa. Kabisado na. Ibaga na, our Father which art in heaven, itilukan. Ket intun nun ibaganan ang maaminan akas di insurat ni Matthew nga inbaga ni Apo Jesus. Sanan tun ibaga dagiti araraw ken daw dawat. And when Elder Juan ket lipasen nan dagiti kararag na, personally I feel nga ni Apo Dios nang ket iti congregation mi iti kam Tagudin nagpigsanto dayjay amen ken amen. I remember Elder Juan Labarento. Mikalo kakabsat nga inadal tayo. Agkararag tay ken ni Daniel. Akas dayjay panagbiag tayo. Isu iti sermon nga makita dagiti sapsapalik. Masursuro tayo ko makabsat. Dayjay na praktikalan panagkararag. Agkararag tayo. Agyaman kami amay iti panangisurum kada kami.
Nagkararag akas kanilyas. Nagkararag akas di insuro ti anak mo nga na po Jesus. Nagkararag akas kani Daniel. Patyan mi nga sikag mapagtalkan because you are our refuge. Intun o kararag kami. Kas di naramid mo kini Daniel o Diyos. Insigida nga da iti sumbat na. Mabalin kaputa amum iti pagsayatan mi. Ket kas da di ipanagkararag ti anak mo ikararag mi. Saan nga iti pagayatan mi ama ti masurot no di ket di ti pagayatan. Mabalin nga dayjay akayat mi nga sumbat kadagiti kararag mi. Saan nga isu iti sumbat mo. Tamum iti pagsayaatan ken pagimbagan mi. Agtalag kami ken kaama. Dawatek nga nga bendisyonam iti tunggal maysa nga kadwami itatta nga nagadal. Dawatek ama, akas iti kanayon idawdawat ko. Di mo kadi nga palabsen dagiti napiling nga bendisyon nga agpaay kadakwada. Parangayam ti panagbiag mi gapo iti kinaang manang nga asim ama. Kitagyaman kami itinaganap po Mesos. Amen. Into numay nga lawas, we'll be studying lesson number 8. Iti lesson number 7's outline, adamanin kagabsat ang nakasagana. You can go again to our chat group. If you want to be included, Pastor Norley, inayon mo man isuda, no ag-request da. Ni Pastor Torquesa, kagabsat, iti manginayon kada kayo. Just go and ask. Katagyaman tayo kay Napo Diyos. Ay ayatin na kay Napo Diyos, ay ayatin na kayo man. Imbag, nga rabi tayo, am amin kakabsat.